Lavarse bien las manos evita enfermedades. Mana chay uhu, hicha, karacha, aswanraj chay coronavirus unhuy hapisunaykipaj, anchata makikita mayllakunayki, manaraj mikuchkaspa, manaraj yanukuchkaspa, ispakaramusqaykimantapas, wasita pichakuruspa, uywakunata hapiruspa, aylluykita hawaramuspa, utaq aylluyki unhuqta yanaparamuspapas, chaynallataq sinhaykita pichakuruspapas, uhuspa, utaq hachinyaspapas. Ñawpaqtam makikita allinta nuyuchikunayki chuya yakuwan. Chaymantam achka jabunwan hinakunayki lliw makikiman. Chaymantam allinta jajunki, ukunta jawanta, rawkanakunatapas jajunam. Hinaspa tukuy sillu ukunkunata chaypim hacha urukuna pakakun. Tukupaykunapaqñataq allinta chuyanakuy, hinaspa limpyu tuwallawan chakichikuy. Ñuqaqa makiytam ayuykuni jabunwan, yakuwan, hamja. Kaytam willachikamun Asociación Servicios Educativos Rurales Manos Unidaspa yanapakuyninwan. Kay proyecto ukunmanta puni promover el acceso al derecho a la alimentación de las mujeres y sus familias a través de la disponibilidad de alimentos en el escenario de la pandemia del COVID-19 en 4 distritos de la provincia de Cangallo.